Елур Ныха лассы-лассы аныҳәарақәа рзы хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра зҭаауа аԥшьаҭыԥқәа иреиуоуп. Макьаназы инагӡаны иҭҵааӡам иара иахыҵуагьы. Шықәсқәак раԥхьа аҭҵааразы аԥшьаҭыԥ иаҭааз Иапониатәи аҵарауаа иргеит араҟа игылоу аҭәаҵла ахәҭак. Дара изларҳәо ала, иара қәрала зқьи 300 шықәса иреиҵам. Ҳәарас иаҭахузеи, ари аҭыԥ иаҭахуп иахәҭоу аныҟәгареи ахылаԥшреи. Араҟа игылаз ныҳәарҭас иҟаз ахыбра аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, ақәа кылсуан, адашьма акәзар ибаахьан, убри аҟынтә иара аҩныҵҟа аҩналара даара ишәарҭан. Аԥшьаҭыԥ иаҵанакуа адгьыл ҵакыра акәзар, ашәаԥыџьаԥи ажыци ҭиаахьан. Аныхаԥааҩ Гал Ҭыршьынқәба иажәақәа рыла, иара илшарақәа азхомызт аныха акәша-мыкәша рыцқьаны арҽеиразы. Убри азы араион ахадарахь иҟаиҵаз аҳәара ахаҵгылара аиуит. Атехника ҷыда адгаланы агәамсам ықәыргеит, 40 машьына инареиҳаны абӷанҷ қәыԥсаны еиҟарартәит. Абра, иаша уасҳәоит, асасцәа анҳзааилак Гәдоуҭа аахыс егьи абра имааиуа аӡәгьы дыҟаӡам. Урыстәылантә иаауеит, Гәдоуҭантә иаауеит, нахьхьи Шәачантә иаауеит, ауаҩы дацәыԥхашьон. Уцәырҵыр, узиацәажәомызт, убриаҟара ҳацәыԥхашьон, избанда, иҩналар абыржәы-уажәы еилаҳауеит ҳәа, машәырк ҟамҵакәа, егьимкәа, абри аҩыза абас еиԥш иаҳзыҟазҵаз, саашәықәыхшоуп, шәгәырӷьаҵәа Анцәа шәҟаиҵаат, абзиарақәа Анцәа ишәиҭаат, убри иаҷыдан, абри аԥшьаҭыԥгьы абас игәаҟуан, иҵабыргыҵәҟьан. Шықәсык ахь знык Аԥсны абыжьныхак руак аҟны ауааԥсыра еизаны аныҳәара мҩаԥыргоит. Иаҳхысыз ашықәсазы ас еиԥш аныҳәара мҩаԥган Елур Ныха. Иазгәаҭатәуп арахь ааԥхьара зманы иааиз ауааԥсыра аныха акәша-мыкәша ирбаз аҭагылазаашьа агәахәара шырнамҭаз. Усҟан араион ахада Хьрыԥс Џьопуа еизаз ақәиргәыӷит, аиааира амшныҳәа 25 шықәса ахыҵра инақәыршәаны араҟа аҭагылазаашьа шьаҭанкыла ишыԥсаххо азы. Ҵыԥх ҳараион ахада Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа ихахьы игеит абри аныхаԥааҩцәа зегьы реиҳәеит, ҽааны уажәааны шәанааилак абри иҳәеит, ауаҩы ибартәы, ауаҩы деигәырӷьартә абас иҟасҵоит ҳәа ихахьы игеит, иахьа ҳаҿуп абри ақәгара, аҩнықәа ҳгеит, аҵлақәа ажәытәтәиқәа икажьыз ус зегьы ықәаҳгеит, абра 40 машьына ахаҳә ҭаҳаԥсеит, уажәы еиҭа хәыҷык иақәкәоуп. Абри иаақәаз абри хәыҷык ианаваҳаԥсоит, нас ҳалагоит аанда аҟаҵара, аанда нахыс иара ахаҭа дара ахьгылоу, иахьныҳәо, навес рзааҳҵоит, уи нахыс ара хәыҷыкгьы ҳаргылар ҳҭахуп, абас џьаргәалла иҟаҵаны. Уи иахьа уаҵәы акәымкәан, хәыҷык аамҭа нахыс уажәы аанда ҟаҳҵарц ҳагәы иҭоуп, анавес ҳаргыларц ҳагәы иҭоуп. Хара имгакәа араҟа иазгәаҭоуп аныҳәарҭатә ҭыԥ аргыларагьы, иара убасгьы аԥшьаҭыԥ иаакәыршаны ихкаахоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.